¿Qué hay, mi gente de YouTube? Aquí les vamos a hacer un pequeño video. Como ustedes pueden ver, aquí ya le saqué lo que es el motor del del limpiaparabrisas. Eso es lo que va aquí, lo que va ahí. Ahí van los tornillos, ahí en esa parte. Ok, este es un Toyota Siena. Cómo cambiarle los amortiguadores. Hay muchísimos videos en YouTube. Siempre que voy a hacer un video, siempre averiguo primero si existen los videos pues de lo que se va a hacer o no. Si hay muchísimos videos de esos, entonces no los hago. ¿Por qué? Porque hay muchísimos y pues es preferible no hacerlo, para que así los otros creadores de contenido pues que miren sus videos, pues, y denle like siempre a sus videos de la gente que ustedes revisan, que ustedes averiguan. Denle like a sus videos, porque es la única manera de cómo incentivarlos pues para que sigan haciendo videos en YouTube. Este es el plástico, esa es la cubierta que lleva aquí, como pueden ver. Esa es la cubierta que lleva aquí. ¿Es tan difícil sacarlo? No es difícil. Solamente quitarle aquí encima de este es donde va el cepillo de parabrisas. Encima de ese cepillo de parabrisas lleva esta pequeña cubierta. Esta es la parabrisas, esta es la pieza. Esta es la que va aquí, la que va allá. Y encima de esto va esta pequeña cubierta. Se la tienen que sacar con un pequeño desarmador. Ok, ahí les sacan eso y ya se descubre lo que es el tornillo que está aquí. Y después de eso, pues en YouTube van a encontrar muchísimos videos de eso, ok. Así que, así que después de sacar esto, yo no desconecté lo que es el motor. No es necesario, porque el motor, ya después que le saque los dos tornillos aquí, que es 10 milímetros, estos dos tornillos, después que salen, acá tiene otro, y de este lado tiene, aquí tiene el otro. Son 4 tornillos que lleva 10 milímetros, se la sacan, y no es necesario que la saquen todo, solamente la ponen ahí. No necesitan ni desconectarlo, nada por el estilo. Eso sí, muy importante, que cuando vayan a quitar su cepillo, ustedes miran aquí en el parabrisas, tiene una pequeña marca, ok. Ahí también está, donde está la marca también, es donde va el cepillo. Es el último, porque las otras marcas están arriba, es cuando yo lo moví para sacarlo. Y procuren asentar su cepillo nuevamente en esa misma dirección, para que no se descontrole pues el cepillo, ok. Vamos a cambiar este amortiguador. ¿Por qué mi carro hace mucho ruido al manejarlo? Especialmente cuando caen en los baches. Este es amortiguador. Hay que escuchar bien de dónde viene el sonido y todo. Y cómo saber que mi amortiguador ya no sirve, ya no funciona. Que mi amortiguador es el que está haciendo ese ruido. Ok, aquí les voy a mostrar. Aquí, como pueden ver, ya le aflojé estos tornillos, sí, ya se los aflojé, no le he puesto el gato. Cosa muy importante, cuando vayan a poner el gato, ahora no lo he puesto, pero les voy a mostrar de esta parte, aquí en la llanta trasera, especialmente si el carro está inclinado hacia atrás, porque recuerden que estos vehículos son de tracción delantera. Entonces hay que ponerle una piedra o algo. Yo lo estoy haciendo aquí en casa, no estoy en el taller. Hay que ponerle una piedra aquí atrás y otra piedra ahí adelante. Y entonces, después que atranquen bien las llantas, tanto como adelante, tanto como atrás. Ok, tanto como adelante, tanto como atrás. Aquí en la parte de la otra llanta, igual lo mismo. Póngale trancas para que esto no se les resbale el vehículo, para que no ruede el vehículo cuando le pongan el gato. Ok. Y otra cosa, cuando ya está puesto esto, cuando ya está trancado el carro, entonces ya le pueden meter el gato.
para que no vayan a tener algún accidente. Para que no vayan a tener algún accidente o algo cuando estén cambiando, cuando le pongan el gato, que no se vaya a resbalar el vehículo y se vayan a accidentar. Porque esto se puede hacer, los trabajos pues, de mecánica se pueden hacer en casa sin problema alguno. ¿Entiende? No tiene problema. Hi Jay, how are you? Good morning. Los pueden hacer en casa sin problema alguno. No veo el motivo, el por qué tiene que ser especialmente en un taller, ¿verdad? Y otra cosa, para saber que realmente lo que están haciendo... What's your wipers? No, the wiper, es the shocks. El motivo de este video en realidad pues no es para mostrarles cómo cambiarlo, porque como les digo, hay muchísimas formas, hay muchísimos videos en YouTube para cambiar para ver cómo se cambian los amortiguadores. El motivo de este video es para mostrarles este pequeño, cómo saber que mi amortiguador ya no sirve, ¿ok? Lo que voy a hacer, lo voy a agarrar de aquí, de esta parte de abajo, encima de lo que es la llanta, aquí en el guardafango, lo agarro allí y ya una vez descubierto esta parte, o también, aunque tenga esto, aunque tenga todo armado, todo esto, aunque no hayan desarmado nada, lo que tienen que hacer es agarrarlo aquí del guardafango de la parte de abajo y háganle esto, miren, ese tornillo, cuando está cubierto esto, cuando tiene todos los accesorios aquí encima, no van a mirar que este tornillo tiene fuego, tiene fuego pues, ¿ok? Tiene fuego, no se van a dar cuenta porque tiene todo el accesorio arriba, pero sí van a escuchar el sonido que hace. Escuchen esto, miren cómo ese tornillo se va a mover. ¿Escuchan ese pequeño tic, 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 tic que hace? Ok. El buje que lleva abajo de este tornillo, el buje que está ahí abajo, ya está desgastado. Ya no sirve. Tiene amortiguación, sí, pero tiene ese sonido. Y cuando ustedes están manejando, escuchan, porque el vehículo, la llanta se va moviendo en la calle, va haciendo esto. Porque las calles no siempre son parejos. Entonces se va moviendo la llanta y esto es lo que se escucha. ¿Ok? El buje de esto ya no sirve. Cuando vayan a sacar el amortiguador, tengan mucho cuidado. Solamente se sacan estos tres tornillos. Estos tres. Este tornillo no la saquen. ¿Por qué? Porque este tornillo no está ajustado a la carrocería, está ajustado al amortiguador. Así que solamente sacan tres tornillos, este, ese y este. Se tiene que mover el motor del wiper, de los cepillos, se tiene que mover. ¿Por qué? Para que puedas tener acceso a estos tres tornillos, porque encima de este es donde va el armazón del motor, el soporte del motor, es donde va, tapa esta parte. Por eso es que se tiene que mover esto. Pero lo que les vuelvo a repetir, solamente salen tres tornillos, estos tres tornillos, nada más. Esto no se mueve, esto es parte del amortiguador, ¿ok? El motivo ese es el motivo, el por qué les estoy haciendo ese video, para que ustedes escuchen. Y ese ruido, cuando estás manejando, se escucha mucho peor. ¿Por qué? Por los golpes que da. Después que ya saquen esos, ya aflojen esos tres tornillos, sacan su llanta. No es difícil de cambiar un amortiguador. Al sacar esta llanta, detrás de esta llanta, voy a continuar con este video para después mostrarles cómo sacar este amortiguador ya una vez que se afloje estos tres tornillos. Pero como les repito, este video únicamente es para que ustedes sepan cómo detectar que tu amortiguador ya no sirve. ¿Ok? Ese sonido. ¿Ok?
es para detectar de dónde viene ese ruido cuando ustedes están manejando y hace taca, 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 taca. Ese es el problema. Ok. Ya arranqué el vehículo, como ven, ya hice a un lado la llanta nada más. No la he sacado porque todavía no le he puesto las trancas allá atrás de esa rueda para que no se vaya a resbalar el vehículo hacia atrás. Ya les dije, siempre asegurar los carros para que no se resbalen, ponerle en la parte de atrás y en la llanta trasera ponerle piedra atrás y adelante para evitar un rodamiento. Ahora, ¿qué es lo que se va a mover aquí para poder sacar este amortiguador? Esta pieza, este estabilizador, este tornillo, hay que sacarlo, sacar este tornillo, sacar este estabilizador para afuera y estos dos tornillos que están aquí, este tornillo que está aquí y este tornillo que está aquí, esos tornillos son 18 milímetros. Dependiendo del vehículo, dependiendo de los vehículos, cambian el número también de esos tornillos que están ustedes mirando. 18 milímetros, generalmente son 18 milímetros. Eso es lo que lleva. 18 milímetros son esos dos tornillos que están allí. Lo tiene ahí, lo tiene aquí. Este es el tornillo que atraviesa del otro lado. Allí está el otro tornillo del otro lado. La tuerca, perdón, del otro lado está. Y lo mismo este también. Lo mismo este. Perdón. Ahí está. Esos dos únicos tornillos que tienen que sacar. Esos dos tornillos y ese estabilizador. Eso es lo que hay que despegar de allí y ya prácticamente ya quedaría libre lo que es el amortiguador, sacándole esos tres tornillos que les mostré en la parte de aquí arriba y ya prácticamente sacan el amortiguador. Eso es todo lo que tienen que mover, no hay que mover nada más, no es tan difícil, solamente sacar eso. Antes, por supuesto, claro que sí, hay que sacar la llanta, bien amortiguado, bien gateado el carro, bien asegurado en la parte de atrás, la llanta trasera. De preferencia, cuando ustedes están trabajando, al sacar esta llanta, pónganlo en la parte de acá abajo. Por cualquier cosa que el gato llegue a vencerse o algo por el estilo. Otra cosa, nunca uso los gatos de estos vehículos porque viene con un gato. Son gatos de emergencia solamente. Nunca los uso. Yo siempre uso gatos de plataforma. ¿Por qué? Porque son más seguros. Si usan el gato de emergencia, los gatos que generalmente traen estos vehículos, tengan mucho cuidado solamente, porque por ese motivo les estaba yo explicando que en la parte de atrás hay que ponerle piedra en la parte de atrás de esa llanta y en la parte de enfrente de esa misma llanta. Ponerle piedras o ponerle algo para evitar el rodamiento. Y cuando vayan a poner su gato, generalmente en estos vehículos tiene una ranurita en esta parte, como pueden ver. Esta ranura, encuentren esta ranura, está hecho, diseñado especialmente para poner el gato en esta parte. No lo pongan en cualquier parte del vehículo, siempre busquen esta parte, está a dirección del espejo del vehículo, en la parte de abajo. Como pueden ver, ahí está. Siempre, ahí van a poner el gato. ¿Por qué? Porque esta parte está diseñado igual para el gato. Está diseñado para eso. Esta parte es fuerte, está reforzado esta parte. Para evitar hundimientos a la carrocería cuando lo estén trabajando. No lo pongan en cualquier parte de este vehículo, por favor. Siempre busquen esa ranura. Eso quiere decir que ahí va a ir el gato. Ok, pues explicado eso, espero que ahora sí que les haya sido útil la información. Ya les dije, el video para esto, el video que estoy haciendo no es para mostrarles realmente cómo cambiar un amortiguador. El objetivo de este video es para mostrarles cómo saber que mi amortiguador ya no sirve y cómo saber que mi amortiguador, eso es lo que está haciendo el ruido. Ya les dije, agárrenlo en la parte de aquí abajo, ponen su mano aquí y levántenlo. Háganlo como si estuviera amortiguando el vehículo.
¿Escuchan? Ese sonido viene de acá, del buje. Hay que cambiar ese amortiguador, ya no sirve. Ok, YouTube, pues ese es el pequeño video que les estoy haciendo. Ya les dije, el objetivo de este video es para informarles cómo saber que tu amortiguador ya no sirve, que tu amortiguador está haciendo ruido. Eso es. Porque si se dan cuenta de aquí, de este otro lado, este amortiguador lo voy a cambiar igual. ¿Por qué? Porque pues voy a cambiar uno. Entonces, para evitar cambiarlo a futuro, aunque no es necesario ustedes cambiarlo, nosotros aquí lo cambiamos todo, pero en realidad no es necesario. Si este amortiguador, mire, este amortiguador, le voy a hacer lo mismo que le hice del otro lado. Miren, no tiene ruido, no se escucha nada, absolutamente nada. Ese amortiguador está bueno. Ok, así que pues espero que les sirva esta información. Más adelante les voy a hacer otro video de cómo alinear unas llantas sin necesidad de ir a un mecánico. ¿Lo puede hacer usted directamente en casa? Sí, sí se puede hacer. Les voy a mostrar cómo. Fácil, sencillo y rápido. Así que, para la próxima.